Республикӑра чӑвашӑн авалхи йӑли-йӗркине сума суса уявсем тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Акатуйне, Ҫимӗке тата ытти сумлӑ кунсене йышпа пухӑнса паллӑ тӑваҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Акшик ялӗнче ял кунне савӑнӑҫлӑ ирттерчӗҫ. Акшик ялӗ пирки калаҫу пуҫласан нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ те пуль хӑш ял иккенне. Ҫапах та унта ҫуралса ӳснӗ ҫынсен хушшинче тӑван ял ят-сумне ҫӗклекенсем сахал мар. Тӗслӗхрен, хӑвӑрт утас енӗпе Олимп чемпионки Елена Николаева ҫак ялтан. Халӗ те вӑл тӑван тӑрӑхрах пурӑнать. Паллӑ ӳнерҫӗ Станислав Воронов генерал-лейтенант, чаплӑ композитор Иван Аршинов, паянхи кун Сӗнтӗрвӑрри районӗн Сӗнтӗр ен ентешлӗх ертӳҫи пулса вӑй хуракан чӑваш эстрада юрӑҫи Андрей Кузнецов та Акшик ялӗнчен. Ҫак уявӑн тӗп тӗллевӗ вӑл, вот эпӗ хамӑн те Сӗнтӗрвӑрри ентешлӗх ертӳҫи пулнӑ май тӗрлӗ кӗтессенче, тӗрлӗ ял кӗтесӗнче ҫӳретӗп, вот район кӗтесӗсенче куратӑп мӗнле ирттереҫҫӗ. Аслисем валли темӗн те пур. Ӗҫмелли, ҫимелли, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, анчах та темшӗн ачасене шута илесшӗн мар. Эпӗ вара ҫавӑн те ачасене шута илсе ятарласа ҫакӑнта ачасем валли тӗрлӗ вӑйӑсем илсе килтӗм. Акӑ ҫакӑнта курма пулать. Ачасем сикеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ вӗсем паян. Шӑп та лӑп кӑҫалхи ял уявне ирттересси Кузнецовсен йӑхи ҫине тиеннӗ. Енчен те унччен ҫак уява йӗркелекенсем кашни хӑйсен пӳрчӗ умӗнче савӑннӑ пулсан, кӑҫал ятарлӑ сцена тунӑ. Тепӗр тесен, уява ирттерсе ярсан йӗр хӑвармалла, ялта пурӑнакансем валли пӗрле пуҫтарӑнса калаҫмалли, савӑнмалли вырӑн туса памалла. Ял сӑн-сӑпатне хитрелетмелле, унӑн ятне ҫӳлелле ҫӗклемелле. Ҫакӑ Кузнецовсен ҫемйишӗн пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Уяв кунӗнче ялти ял ӑстисен хӑйне евӗрлӗ куравӗ уҫӑлчӗ. Унта Елена Николаева тата унӑн хӗрӗ Аня шӑрҫа пек илемлӗ тӗрленӗ картинисем, Наталья Мартьянова ӳкерчӗкӗсем. Сцена ҫинче вара Кузнецовсен пултаруллӑ ҫемйи юрӑ-кӗвӗ шӑрантарчӗ. Хам чӗрере яланлӑха кашни кунах аса илетӗп. Юратнӑ атте-аннене. Хӑнасемпе пӗтӗм ял-йыша ҫӑкӑр-тӑварпа тата пирӗн несӗлсен йӗркипе вӗретнӗ сӑрапа Геннадий Ильичпа Юлия Николаевна Кузнецовсем хӑналарӗҫ. Кайран уяв шӳрпи ҫиме сӗтел хушшине чӗнчӗҫ. Уяв программи тӑрӑх пурте черетпе тухса сцена ҫинче ырӑ та ӑшӑ сӑмахсем яраттарчӗҫ. Ял ҫыннисене тата уяв хуҫисене хаклӑ парнесем, тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Паллӑ артистсем илемлӗ юрӑ-кӗвӗ тата хӑйсен хитре ташшисемпе савӑнтарчӗҫ. Ял уявӗ фейерверк ҫутипе вӗҫленчӗ.